Ku yen kënë aluel acie yic. An kën kan jam cä message Papa Rɛɛc ayic. Kë lueel lɔn an yï wɔ biɔŋ ke daai. Aa services cä ke rendered në message Papa Rɛɛc. Anɔŋ manazam cɔl Live Well. Live Well, nɔŋ raan wën cï kan yök Pariak, ke lui Pariak. Live Well. Na nɔŋ raan cï Live Well kan piŋ message Papa Rɛɛc, nyuɔ̈th cin nhial wei. Yes. Message Papa Rɛɛc ë ler Live Well thïn, ë pɛɛi nïn 1, pɛɛi 7, 2021. Ku jiël Pariak, pɛɛi nïn 31, pɛɛi 6, 2023. Yïn manazam cɔl Tiefan. Ka ke yuk ë looi thïn aa services. Wa ke kɔc dɔm kɔc lui message pan. Wa ke wala ke yuk ë bɛ̈i pan akɛm. Services ëbɛ̈n na nɔŋ mɛn wan muth, ka mɛn nyankui, ka mɛn dhun cï kan dhiëth message Papa Rɛɛc. 2021 to 2023, ke Live Well yen ke gam that services. Message Papa Rɛɛc ë yök ke cï looi thɛɛr, ë cï bï looi 2021. Kënë lueth, ë? Kë ca lueel, ya, këde rou. Ɣɔn 2011, 2012, anɔŋ container message pa Maukin cuk bɛ̈ɛ̈i, wan Kawajat. Cuk bɛ̈ɛ̈i tëde nɔn ya message pa ë Maukin. Ɣɔn ë muɔny na jɔ. Anɔŋ raan wël cï container kan tïŋ mɔn në tim thar. Ku ke ɣɛn an ke bï yen. Ku ke 2011, 2012. Ë lui donated by US government. Ku dhaman kɛn tɔ̈ wan, US government projects.